Oh, he pai o taputapu engari, he aha te pai o te mahi nei? Ko ngā painga o te mahi nei, hei kimi taunakitanga kia mōhio mātou he aha mātou. Ehara nāu te awa? E tika te kōrero, nō te awa kē ahau. Ko au te awa, ko te awa ko ahau. Nā reira, kua whakamātau koe i tō awa, ka aha koe ināianei? Well, kua kitea te kino, te paru o tēnei wā, hiahia ana te whakaoho i taku iwi, i taku hapu, hei whakaora i tēnei awa. E, ehara koe i te kaumātai pūtaiao. He kaumātai pūtaiao tātou katoa, e tama. Ehara nāu te awa. Tika tau, engari, ka rere te awa ki te moana, ko te moana ko au, ko au ko te moana. Ano. E, ehara koe i te kaimātai pūtaiao. Ehara i te mea me whai tikiti ahau te whakamātau wai. Ehara nāu te awa. Tika tau, hara nāku, nō tāua, nō rāua, nō tātou te awa. Nā reira, kua whakamātau koe i tō awa, ka aha koe ināianei? Well, kua mārama haere tātou nā te aha i paru ai. Nā mātou te iwi i whakarite he mahere kia whakatika. Ehara koe i te kaumātai pūtaiao. Ika, ehara, hara mā ngā kai pūtaiao noa iho tēnei mai. Oh nē, tae ngā tamariki o taku kura. Oh nē. Nā, he rawe o taputapu engari he aha te pai o tēnei mahi? Ka kite au, kua mate haere te kai a taku awa, mā tēnei mahi ka kite au nā te aha i mate ai. Kua āta mātau koe i te awa, ka aha koe ināianei? Oh, ināianei, ka rapu rauemi, ka patapatai atu ki ngā hapu, ki ngā iwi ki te whai i tētahi hua, i tētahi rongoa, kia ora ai tōku awa. Ehara koe i te kaimātai pūtaiao. Ehara mā te pūtaiao te awa e ora, mā te iwi me tōna aroha. Ehara nāu te awa. Ka tika, pātai mai anō, ko wai au? Ko wai koe? Āna, ko wai au? Eke taumata anō tēnā.